Morning friends, moi etia Kohima bypass landslide jaga te ahina ase. Etu old dumping etu area la osor la Dimapur, Kohima to Dimapur ja la NH 29 highway. Aji la latest update nimite apni khan ke etia ahina ase. Etia ahina dikhia tu gari tu khan tu choto gari khan tu eni aha ja tu kuri ase de. Te sabi taxi khan bi ja ase aru zonal taxi khan bi ja ase aru privates khan bi sob ja dikhi ase. So gari tu one by one jabole di ase. Kile mane rasta tu choto ase, etu karne duita gari eke bare crossing kuribo napare. Etu karne one by one ja etu dikhi ase. Etu karne apni khan bi etia choto gari khan tu eni aha ja tu kuribo paribo de. Etu aji la latest video ase. Aji 7 August 2025 early morning laga ase. Aru kiman jon travels apni khan moi ke comment section te hudi thakise, etu apni khan sob karne ase de, etu video tu apni khan bi sabo pare. Etia tu aha ja tu kuri ase de. Rasta tu choto ase, hoile bi gari tu eni ekjon ekjon rukha rukhi kurina ja ase de. Eni jabole pari ase. Slide tu enika ase. Mati khan tu sob tani kena ja ase niche te. Aru choto gari ekta tu jabole para laga tu etia ase rasta tu. Hoile dangor gari tu jabo napare de. Aru log pabo next video te. Apni khan moi la latest latest update khan tu sabole mon ase koile tu moi la video tu follow kurina rakhibi. Aru apni khan ke latest latest update tu moi di thakibo. Etia karne sob ke bye bye. Thank you.